Tere ja tere tulemast kõigile! Tore on teid kõiki siin näha ja alustame siis. Mina olen Mari Vaus, vanem terminoloog Eesti Keele Instituudist ja räägin täna natukene terminitest, terminoloogia tööst ja selle jaoks mõeldud tööriistast. Nagu välja kuulutatud, tegemist on termini töö põhimõtete ja teooria koolitusega. Seega plaanin anda ülevaate sellest, kuidas siis terminitööd teha ja kuidas termineid terminibaasis talletada. Ja kui nüüd teooria osa peaks tunduma esmapilgule keeruline, siis homme toimub ka terminitöö töötuba. See on juba praktilisema suunitlusega, seal on rohkem aega küsimusteks ja seal proovite terminibaaside koostamise süsteemis Ekileks ka ise mõiste ja allikakirjad luua. Ja täna on EKI-st siin minuga koos veel koordineerija terminoloog Kairi. Kairi, kas sa tutvustad ennast ka paari sõnaga neile, kellega pole veel kohtunud äkki? Ja mina olen siis selle terminoloogia programmi, nagu me nimetame, koordineerija. Ja täna ilmselt olen rohkem siin vaikselt. Ja minuga või mind saate siis kuulata ja minuga kaasa rääkida homme töötoas. Täna on lava nii-öelda Maril. Ja läheme edasi siis. Kõigepealt tööriistast. Maailmas on terminitöö tegemiseks loodud erinevaid tehnilisi võimalusi. Eestis on Eesti Keele Instituut arendanud terminitöö jaoks oma isikliku tööriista. Selle nimi on Ekileks. Ja see on siis tööriist sõnaraamatute ja terminibaaside kirjutamiseks. See on avalikult tasuta kõigile kättesaadav, nii et igaüks põhimõtteliselt võib sinna oma valdkonna terminibaasi koostada. Ekileks on üsna uus tööriist, terminitööks avasime selle umbes 5-6 aastat tagasi ja selle funktsionaalsust arendame kogu aeg edasi. Enne Ekileksi koostasid terminikomisjoned baas Termekis. Nüüdseks on kõik baasid sealt juba Ekileksi importitud ja praegu importime baase EKI vanast süsteemist Eeleks. Ja oleme jõudnud nii kaugele, et praegu koostataksegi enamus baase juba otse Ekileksi. Ekileksis loodud terminibaasid muutuvad kõigile keelekasutajatele kättesaadavaks keeleportaalis sõnaveeb, mis on Ekileksi nii-öelda välisliides. Ja Ekileks on maailmas üsna unikaalne, kuna seal on koos nii üldkeel kui oskuskeel. Me soovime näidata kogu keeleinfot Eesti keele kohta ühes kohas. Keeleinfos on siis näiteks käänamine, pööramine, sõnade päritolu, teiste keelte vasted. Ja me tahame koondada kõik eesti keelt sisaldavad sõnaraamatud ja terminibaasid ühte kohta, siis Ekileksi. Üldkeele poole pealt esindab üldkeelt sõnaveebis praegu EKI ühendsõnastik, mida koostavad EKI leksikograafid ja keelekorraldajad. Ja 2025. aastal ilmub samasse portaaliga siis uus õigekeelsussõnaraamat. Oskuskeelt esindab EKI terminibaas Esterm, mida koostavad EKI terminoloogid ja valdkonna ekspertide koostatud terminibaasid, mida on juba kõvasti üle 100. Ja esindatud on igasugused toredad valdkonnad, näiteks biokeemia, kokandus, aiandus, baaterminoloogia, tuumaenergia, meditsiin, sujandus, rahvatants, purjetamine ja valgustehnika. Ja loomulikult saab teha ühisotsingut kõikidest sõnakogudest korraga. Siin on siis oskussõnastike loetelu, nagu näete sellises kribukirjas, illustreerimaks seda, neid on juba päris palju, tõesti saab ainult rõõmu tunda. Sõnaveebis on praegu 115 avalik oskussõnastiku ja nende arv pidevalt kasvab. Ja Ekileksis on kokku 138 sõnakogu, seega päris kõik baasid ei ole avalikud. Kui räägime terminibaasidest ja oskussõnastikest, siis räägime oskuskeelest. Ja peamine erinevus üld- ja oskuskeele vahel on väljenduse täpsuses. Oskuskeel on oluliselt täpsem
ja oskuskeelne sõna ehk termin on täpsem. Näiteks meditsiinikeelne hematoloogiline uuring hemogramm viieosalise leukogrammiga on üldkeeles lihtsalt üldverepilt. Üldkeelses ja oskuskeelses kasutuses võib olla ka tähenduse erinevusi. Kui üldkeeles on praam autotekiga reisilaev, mida kasutatakse liinireisideks, siis erialainimesed sellist kasutust ei toeta. Ja merenduskeeles on selline autotekiga reisilaev parvlaev. Et see ka praam on parvlaeva nagu üldkeelne nimetus. Ja merenduskeeles on praam hoopis bukseeritav, harvemini ise liikuv lai lamede põhjaline madala süvisega laev, millega veetakse laste peamiselt siseveekogudel ja kaitstud merepiirkondades, et praamiga ei veeta üldse reisijaid. Ja oskuskeeles võib sõna kuju olla erinev üldkeelamast, näiteks õiguskeelne pärand on üldkeeles pärandus. Oskuskeel ongi siis erialasel suhtlemisel kasutatav keel. Sellel on iseloomulik seotus mingi eriala või valdkonnaga ja seda eristab teistest allkeeltest oma termini vara. Üldkeel on keele üldtarvitatav osa, mida harilikult vastandatakse oskuskeelele. Ja seda kasutavad kõik keelekõnelejad vanusest, ametist, haridusest, elupaigast olenemata. Ja üldkeele sõnade tähenduspiirid on hajusad. Nüüd erinevalt üldkeele sõnadest terminite tähendused on täpselt piiritletud. Et termin on siis sõna või sõnaühend, mis tähistab erialast mõistet. Ja terminit on vaja siis, kui tahame ennast hästi täpselt väljendada. Ja üldkeeles on sõnadel tavaliselt laiemad tähendused ja rohkem sünonüüme kui oskuskeeles. Ja seal on tõesti terminitel siis kindlamad tähenduspiirid, nagu juba öeldud. Et siit jõuamegi terminoloogia põhimõistete juurde. Nendeks on lisaks terminile ka mõiste ja definitsioon. Mõlemad on terminiga tihedalt seotud. Et kõik algab objektist. Reaalses maailmas on olemas midagi, millest me mingil viisil mõtleme, mida on vaja kuidagi väljendada. Ja selle näite puhul on selleks objektiks puu. Nüüd mõiste on see, mis on inimese peas, ettekujutus sellest objektist. Ja selleks, et teiste inimestega suhelda, on vaja seda mõistet kuidagi tähistada. Tähistamiseks kasutame sõnu ja eriala keeles nimetame need sõnu terminiteks. Et termin on miski, mida saab välja öelda või kirja panna. Et siin on terminiteks puu ja tree. Et definitsioon on mõiste kirjeldamine sellisel moel, et seda mõistet oleks võimalik teistest mõistetest eristada. Et definitsioone võib samuti olla mitmeid erinevates allikates, erinevates keeltes, erinevalt sõnastatud. Näiteks puu kohta on siin kõva ja jäiga tüve ning hargnevate okstega pikajaline kõrge taim. Ja kuna termini väliskujust pole mõiste sisu alati üldse oimatav, siis on definitsioonidel termini baasides väga tähtis roll. Ja terminoloogias keerleb kõik ümber mõiste, et termini sobivuse hindamisel alustatakse uurimistööd alati mõistest, kuna oluline on kõigepealt aru saada, et millise objekti või nähtuse tähistamiseks terminite vaja on. Võib öelda, et üldjuhul saab üldkeele sõnade kohta infot sõnaraamatutest ja oskuskeele ja terminite kohta termini baasidest. Et terminibaasid ja sõnaraamatud on ülesehituselt erinevad, et terminibaasid on mõistepõhised ja sõnaraamatud sõnapõhised. Et kohe näitan teile ühte näidet ka. Et vaatame siis kõigepealt, milline pilt avaneb terminibaasis. Et siin on terminibaasi esterm, kuva sõna veebis, otsisin terminit pilot ja tulemuseks sain üsna mitu vastet.
Ja kui me neid kirjeid lähemalt uurime, siis on näha, et termini baasis on kõik tähendused eraldi kirjates, et me kutsume neid mõistekirjeteks. Esimeses kirjas on piloot ehk lendur. See tähendab vastavate ettevalmistuste luba oma isik, kes juhiste abil juhib õhusõiduki liikumist lennul. Teises termini kirjas on pilot loots, see tähendab laevaliikluse piirkonna olusid tundev isik, kes annab kaptenile nõu laeva navigeerimiseks. Ja kolmandas kirjas on tegemist tegusõnaga pilot, mis tähendab õhusõidukit juhtima või täpsemalt õhusõiduki liikumisparameetreid muutma või säilitama. Ja ühesõnaga kõik erinevad tähendused on termini baasis erinevates kirjates. Selles slaidil on üks elektrooniline sõnaraamat Collins Online English Dictionary ja ma olen otsinud siit samuti sõna pilot ja näen, et siin on selle sõna erinevad tähendused toodud kõik samal lehel üksteise all ja esimesed kolm mahtusid mul ka slaidile. Et kõigepealt siis nimisõna pilot, et siin on näitelause ka, näitelause aitab tähendusest aru saada. A pilot is a person who is trained to fly an aircraft. Et see on siis lendur. Siis on siin veel teine nimisõna pilot. A pilot is a person who steers a ship for a difficult stretch of water. Et see oleks siis loots. Ja kolmandaks on siin tegusõna pilot. If someone pilots an aircraft or ship, they act as its pilot. Et see tähendab siis õhusõidukit juhtima. Ja ühesõnaga sisu on antud juhul sarnane, kuna tegemist on sõnadega, mida kasutatakse ka üldkeeles, aga vormistus ja kuvamise loogika on sõnaraamatus ja terminibaasis erinevad. Ja nagu me nüüd neid näiteid vaadates veendusime, et siis sõnaraamatud ja terminibaasid pole ülesehituselt ühesugused, et veel kord terminibaasid on üldjuhul mõistepõhised, sõnaraamatud sõnapõhised ja see tähendab siis seda, et terminibaasides tehakse ühe mõiste kohta üks kirja. Ühes kirjas on ainult üks tähendus ja kõik selle tähenduse kohta käivad terminid ja seal on kas sünonüümid, vananenud ja ebasoovitavad terminid, et kõik on selles samas kirjas. Ja sõnaraamatutes on sageli ühes kirjas koos erinevad tähendused. Et ühes kirjas on sõna koos kõigi oma tähendustega ja koos on sama kujulised kui erineva tähendusega sõnad. Siin on veel üks näide mõistepõhise vaatekohta, et juttu on siin teest. Ja mõistepõhise lähenemise puhul tehakse mõlema mõistekoht eraldi mõistekirje. Eraldi kirjas on tee, ehk teepõõsa kuivatatud lehed ja pungad joogi valmistamiseks ja tee, ehk tee lehtedest valmistatud joop. Ja sõnapõhise lähenemise puhul, mida antud juhul näeme sõnaveebi üldkeele poole peal, ongi ainult üks märksõna tee ja selle all on toodud erinevad tähendused. Ja EKI ühendsõnastikus on sõnal tee siis kuus erinevat tähendust ja need on kõik siin näha ka. Üldkeele sõnastik ja terminibaaside vahel on veel üks erinevus. Ja kui võrrelda üldkeele sõnastike ja oskussõnastike definitsioone, siis näeme, et oskussõnastike definitsioonid on täpsemad, et üks näide on siin teatri valdkonnast, kui näiteks EKI ühendsõnastik defineerib valgustajat nii, et valgustuse ja valgustusefektide tegija, näiteks teatris, filmi võtetel, siis teatriterminite baas on täpsem ja ütleb, et tegemist on tehnilise töötajaga, kes tegeleb valguskujunduse ülesehitamise ja tehnilise teenindamisega, eel salvestab ja töötleb valgusrežiid.
On selge, et üks ja sama sõna võib kasutusel olla nii üldkeeles kui ka oskuskeeles ja mitmes erinevas valdkonnas. Kui üldkeele poole peal on definitsioon sõnastatud hästi üldistavalt, siis oskuskeeles võib terminitele olla ikkagi olenevalt valdkonnast natukene täpsem ja teistsugune tähendus. Et vaatame siin nüüd ühte näidet, terminit kontekst, mis tõesti esineb mitmes valdkonnas ja samuti üldkeeles, aga mõiste sisu on igal pool veidi erinev. Et sõnaveebis on siis nii, et kõigepealt näeme üldkeele infot, seda esindab praegu EKI ühendsõnastik. Ja seda koostavad EKI leksikograafid ja keelekorraldajad ja sealne info võibki olla üldisem. Näiteks kontekst on seal objekti, tegevust, sündmust ümbritsev üldine taust, mis aitab seda objekti või muud mõista. Ja joone all on oskussõnastikud, neid koostavad EKI terminoloogid ja majavälised terminikomisjonid terminikonkursside raames. Ja siin on kohe näha ka nüansivahed, näiteks arheoloogias on kontekst arheoloogilise objekti keskkond ja tema seos teiste arheoloogiliste objektidega. Ja projekti juhtimises kõike hõlmav kogu sisemistest ja välistest faktoritest, mis mõjutavad või määravad projekti vajaduse või selle pakilisuse. Ja Ester, mis lingvistika valdkonnas on kontekst hoopis teksti osa, mis võimaldab mõista sellesse kuuluva sõna või lause tähendust. Vaatame korra, kuidas selle sama otsingu tulemused on päriselt siis sõnaveebis välja näevad. Et otsisõna on kontekst, üldkeele info esitatakse kõige ees. Et hallil ribal on siin näha, et esimene vastus tuleb EKI ühendsõnastikust. Ja see teine hall riba lehe allosas märgib oskussõnastike. Ja selle joone all ilmuvad siis tähestiku järjekorras kõik oskussõnastikud, kus see termin kontekst esineb. Ja siin on pilt ka sõnaveebist oskussõnastike poole pealt, et definitsioonid on rasvases kirjas, terminid on hele sinised ja terminibaasi nimi on sinisega ka siin rasvases kirjas. Terminikomisjonid, mida teie esindate, tegelevad terminoloogia tööga. Et terminoloogia töö tähendab eeskätt tööd, mille käigus kogutakse, kirjeldatakse, töödeldakse ja esitatakse mõisteid ja nende tähiseid ehk termineid. Ja alustama peaks oma tööd siis materjalide kogumise ja koondamisega, et tuleks läbi mõelda, kust üldse leida neid mõisteid, mida uurida. Kas on mingeid dokumente, raamatuid, mida saab aluseks võtta. Ja lisaks tuleb sellest definitsioonist selgelt välja, et terminitöös ei piisa ainult sõna-sõna vastu terminite loetelust, vaid tuleb püüda mõisteid ka kirjeldada, see tähendab defineerida. Ja mis esitusse puutub, siis üks terminitöö osa ongi seotud keeletehnoloogia ja terminibaasi süsteemidega, et tuleb tunda nende struktuuri ja kirjete koostamise põhimõtteid, et oleks võimalik oma töö kuskil ka avalikustada. Ja meil on selleks terminitöö tegemise tööriistaks EKI-leks ja avalikusega saame oma töö tulemusi jagada siis keeleportaalis sõnaveeb. Ja siin veel nüüd terminitöö tööriistadest EKI-leksist ja sõnaveebist. EKI-leks on EKI sõnastiku ja terminibaasisüsteem, kus sõnakogusid koostatakse. Et toetust saanud terminikomisjonid töötavad üldjuhul EKI-leksis. EKI-leksi kasutamiseks on vaja kasutajakontot. See tuleks luua kindlasti enne homset töötuba, kuna seal oleks hea, kui pääsete EKI-leksile juba ilusasti ligi. Ja EKI-leks on kõigile avalikult tasuta kättesaadav litsentsiga CC BY 4.0. Et see tähendab, et autorile tuleb alati viidata.
Siin on kõikideks veebiaadress, link kasutusjuhendile ja veel mõned vihjed, kust võib EKI-leksi kasutamisel tuge saada. Et olemas on ka meiliaadress, mille kaudu saab ühendust kasutaja toega. Ja sealt saab siis vastused pigem sellistele tehnilisemat laadi küsimustele, et küsimustele, mis puudutavad süsteemi ennast, aga mitte termini tööd või terminoloogia programmi, et nende küsimustega tasuks pöörduda ikkagi otse koordineerija poole. Ja siin on link ka korduma kippuvatele küsimustele, et seda rubriiki ma julgustan väga kasutama, et see on üsna põhjalik ja sealt võib vastuse leida paljudele oma küsimustele. Et näiteks, et kuidas näha EKI-leks siis kõiki oma terminibaasi mõistekirjaid või miks ei saa terminibaasis muudatusi teha või kui kiiresti muudatused avalikuks saavad. Et selliste asjade kohta leiab infot siis sealt korduma kippuvate küsimuste alt. Ja nüüd, kui EKI-leks on rohkem sõnakogude koostajatele mõeldud platvorm, siis EKI-leksi nii-öelda välisliides on sõnavee. Ja kõiki need sõnakogusid, mis on EKI-leks siis loodud, need kuvatakse avalikkusele sõnaveebis. Ja sõnaveebis on igal sõnakogul ka oma maandumisleht, kus saab kirjeid sirvida. Et nagu näitest näha, et siis veebiaadressi lõpus on kolmetäheline sõnakogu kood. Sõnakogude nimekirja leiab rubriigist portaalist jaotises sõnakogud. Ja seal on ka sõnakogude koostajate kontaktandmed, kui neid peaks ühenduse võtmiseks vaja olema. Ja koostatud kirjetele saavad kasutajad anda ka tagasisidet. Sõnaveebi tagasiside laekub EKI-leksi. Ja taustaks veel, et kui 2022. aastal oli sõnaveebil 41 000 unikaalset kasutajat, 2023. aastal 66 000, siis selle aasta märtsis oli neid juba 112 165, nii et teie töö jõuab laiade massideni. Ja oskussõnastike vaade on veel arendamisel ja muutumises. Ja seda nii sõnaveebis kui ka EKI-leksis ja selles osas võib meile ka anda tagasisidet, et tagasiside saame edastada arendusele. Kui nüüd liikuda edasi ja mõelda, millist informatsiooni terminibaasis näidata, et kasutajad saaksid mõistest võimalikult hea ülevaate, siis kõigepealt on mõistekirjas mõisteblokk, see on siis info kogu kirja, kogu mõiste kohta, et seal on valdkond, tähenduse seosed, ehk viitad seotud mõistetele, definitsioonid erinevates keeltes ja vajadusel ka märkus, mis annab kasutajale mingit laadi lisainfot. Et veel on mõistekirjas konkreetsete terminite kohta käiv info ja seda keelte kaupa ja sellele infokogumile viitame siis terminiga ilmik. Ja ilmikus on termin või terminid, kontekst ja seal võib samuti olla märkus täiendava infoga. Terminibaasid erinevad sõnastikest veel selle poolest, et seal on olulised ka allikad, millest terminid kasutatakse või defineeritakse. Et seega on seal ka allika viited nii terminite, definitsioonide kui ka märkuse või konteksti juures. Ja allikate kohta koostame terminibaasis eraldi allikakirjad. Ja terminibaasist leiab andmed ka andmete enda kohta, näiteks mõistekirje sisestaja nimi, millal mõni termin on sisestatud, millal viimati muudatud. Et seda tüüpi info leiate EKI-leksist nupu logijalt. Vaatame nüüd EKI-leksis ühte mõistekirjat. Et olen otsinud eestikeelset terminit luure, seda näeb siin üleval otsingu kastis. Ja näha on ka, et ma olen otsinud kõigist 138 sõnakogust, et vasakul tulbas on siis otsingu tulemused ja paremal suures kastis on mõistekirja või õigemini see osa sellest mõistekirjast, mis mul esimese slaidi peale siis ära mahtus. Ja näeme, et siin on kirja number 527476.
Kirjanumbri kõrval on ka kuupäev, mis näitab, millal selle kirjaga viimati tegeleti. Siin on see 7. detsember 2023. Kirjanumbri all on valdkonnad, näiteks CEO, sõjategevusluure, ja üleval paremas nurgas on tegevuste logi. Ja siin on siis erinevates keeltes seletused. Ja seletuse alatüübiks on valitud definitsioon, nii nagu terminoloogide vaates tavapärane ongi. Ja saame teada, et luure on tegevus, mille eesmärk on vaatluse või muude avastamismeetodite abil hankida informatsiooni vaenlase või võimaliku vaenlase tegevuse ja ressursside kohta või andmeid määratud maa-ala meteoroloogiliste, hüdrograafiliste või geograafiliste näitajate kohta. Et selline ilus täpne definitsioon. Ja siin on ka mõistemärkus. Rekke liigid on objekti, marsruudi ja maa-ala rekke. Ja lisaks näeme siin hulgaliselt tähenduse seoseid, millest tuleb veel edaspidi juttu. Et näiteks on seotud mõisted õhurekke, võimaldavad tegevused ja marsruudi rekke. Ja kui me nüüd liigume siin mõistekirjas allapoole, siis edasi me näeme eestikeelset terminite blokki ja seda, et koostajad on terminitele andnud ka hinnanguid ja terminitele on määratud väärtusolekud. Ja näiteks eelistatud terminiks pole üldse luure, mida ma otsisin, vaid hoopis rekke. Ja see tähendab seda, et antud mõiste puhul oleks see termin rekke ikkagi parim valik. Ja luure ja maakuulamine on märgitud endisteks, ehk siis vananud terminiteks. Ja on ka kaks ebasoovitatavat terminit, mille väärtusolekuks on märgitud väldi. Need on recognosceering, mis allikavite kohaselt on pärit ühest inglise-eesti vitaalsõnastikust, ja kohaluure. Ja selle kohta on lisatud ka selgitav märkus, et miks ta on ebasobiv, et kohaluure on eksitav vaste, kuna tekitab väär seose maa-ala luurega. Ja siin vasakul otsingutulemuste tulbas on välditavad terminid samuti näha, et neil on juures sellised punased nupukesed. Ja termini rekke juures on ka ilmiku märkus, et näeme, et rekke on 2014. aasta sõjandussõnade võistluse uudistermin. Ja kuna see märkus käib termini kohta, siis on see siin termini juures, mitte kuskil mujal. Ja kogu mõiste kohta käivad märkused lähevad hoopis ülespoole mõisteblokki. Ja kuna ekileksis on termineid erinevatest sõnakogudest, siis on oluline märgata ka seda infot, mis on siin paremal termini kõrval, et siin on näha, kust need terminid pärit on ja antud juhul on need siis pärit riigikaitseterminite andmebaasist militär. Ja üldse on tähtis pöörata tähelepanu ka teistele väljadele peale termini välja, et esimesena peaks otsinguid tehes ja teistes keeltes vasteid otsides ikkagi jälgima valdkonda, et enne vaatasime siin terminid kontekst. Aga üheks selliseks näiteks on veel termin jalg, et anatoomias tähistab see kehaosa, geoloogias käsijalgsetele omast lihaselist moodustist, et foneetikas sõnaprosoodia üksust, metroloogias pikkusühikut ja arheoloogias ampsele osa. Ja palju abi on kasutajatel tegelikult ka definitsioonidest ja kontekstidest, mis aitavad siis otsustada, et kas just see termin konkreetsel juhul üldse sobib ja kas ta sobib konkreetsesse teksti. Ja nii palju kui võimalik tuleks siis koostades kogu aeg mõelda ka kasutaja peale, selle peale, et kasutaja ei pruugi olla eriala asjatundja ja paljud asjad, mis teie jaoks kui eriala ekspertide jaoks on iseenesest mõistetavad, tegelikult eriala kauge inimese jaoks ei pruugi seda olla.
Vaatame siis mõistekirja osised veel kord üle. Et terminitööd reguleerivad ka standardid ja need definitsioonid siin ongi pärit terminitöö standardist. Et EKI leksis on väljadel kohati teised nimed, aga sisu on ikkagi sama. Ja nagu EKI leksi kirja puhul juba ise ka veendusite, et võime leida mõistekirjast erinevaid välju. Et seal on siis valdkond, ehk eriteadmuse aineala, mis näitab, millisesse valdkonda mõiste kuulub. Et kui te ei tea, millist klassifikaatorit kasutada või kui te seda ei ole, et siis me ise soovitame kasutada Lennoki klassifikaatorit. Et see on sisuliselt hästi pikk valdkondade nimekiri ja selle alusel saabki siis oma kirjasse iga üksiku kirja puhul valdkonna määrata. Ja laiem valdkond jaguneb selle omakorda kitsamateks alamvaldkondadeks. Ja miinuseks on praegu see, et Lennok on meil tegelikult ingliskeelne ja eesti keelt oleme jõudnud tõlkida ainult ülemvaldkonnad, aga nad tõlkimisega tegeleme. Mõistekirjas on ka definitsioon, mis on mõiste esitus kirjeldava lausungiga, mille abil teda eristatakse sugulas mõistetest. Ja EKI leksis avaneb see seletuse alt. Ja definitsiooni kohta veel seda, et EKI leksis on võimalik valida seletuse alt erinevaid seletuse tüüpe, lisaks definitsioonile ka selgitust ja lühivihjet, aga terminitöö puhul me kasutame üldjuhul definitsiooni selleks, et mõiste lahti seletada. Mõistekirjas võib olla ka kontekst, mis on mõistet või tähise kasutamist illustreeriv tekst, et pärast sõnaveebis leiab need näitajalt. Mõistekirjas võib olla märkus, mis on termini artikli, mis tahes osakohta lisateavet andev lausung. Näiteks mõistemärkus, definitsioonimärkus, ilmikumärkus, et oleneb, mille kohta te lisainfot anda tahate. Ja märkust saab märkida nii avalikuks kui ka mitte avalikuks. Ja kirjas on ka allika viited, mis näitavad, millises allikdokumendis termini andmed esinesid. Vaatame korra üle, kuidas EKI leksis ikkagi definitsioonidega nüüd täpsemalt ümber käia. Ja kõigepealt seletus on koondnimetus, mis käib erinevate mõiste tähendust seletavate kirjelduste kohta. Ja valida tuleb üks, et kas definitsioon, selgitus või lühivihje. Et definitsioon iseenesest on mõiste oluliste tunnuste lühike täpne esitus, kirjeldab lühidalt ja täpselt mõiste sisu lähima üldmõiste ja oluliste eristustunnuste kaudu, ehk annab sisu määratluse. Et siin näitena on termin elutähtis teenus ja tema definitsioon. Lisaks tavapärasele sisu definitsioonile võib definitsioon anda ka lihtsalt mahumääratluse ja mahu kaudu defineeritakse siis, kui sisu definitsioon oleks liiga raskepärane. Ja mahu definitsioon loetleb kõik need alluvad mõisted, mis mõistesüsteemis seisavad samal liigituste asemel. Ja oluline on siin see, et üles ei loeta mitte lihtsalt näiteid, vaid tingimata siis kõik alluvad mõisted. Näiteks termin halogeen ja tema definitsioon. Halogeen on fluor, kloor, broom, jood või astaat. Nüüd selgitust palume mitte kasutada, et see kaob peagi terminoloogide vaatest üldse ära. Ja lühivihje. Et see on mõistet piiritlev täpsustus, näiteks andmeanalüüsi ja statistika oskussõnastikus termin agregeerima, lühivihje andmete kohta. Või purjetamise termini baasis termin tagurpidi, lühivihje käigu kohta. Ja lühivihjega on nii, et tegelikult me seda ka ei soovita väga kasutada, et selle asemel võiks pigem kasutada valdkonna välja või ikkagi püüda koostada definitsioon või lisada hoopis märkus. Et
lühivihje on seletuse alaliik küll, aga ta pole ikkagi päris definitsioon, et ta justkui annab mingisugust liiki lisainfot ja selle võib baasi lisada siis, kui seda tüüpi info jaoks ei ole ühtegi muud sobivat välja. Ja definitsioonide kohta veel seda, et ühendsõnastiku definitsioone terminibaasides ei kasutata, kuna sõnaveebis kuvatakse ühendsõnastiku ja terminibaasi nüüd niikuinii kõrvuti ja oskussõnastiku definitsioon võiks olla ikkagi täpsem. Et üssi definitsiooni võib küll kohandada ja täpsustada, aga siis tuleks allikavites näidata ka, et definitsioon on koostatud üssi põhjal. Ja vormistusest nii palju, et definitsioon on üldjuhul üks lause, algab väikese tähega, lõpeb punktite. Vormistada tuleks ka allikas ja lisada allika viide. Vaatame nüüd üle erinevad märkuste tüübid EKI-leksis. EKI-leksis saab lisada väga erinevad tüüpi märkuseid erinevatesse kohtadesse, näiteks mõiste, definitsiooni või termini juurde. Märkus on miski, mis annab lisainfot. Ja mõiste märkus on lisainfo, mis annab teavet mõiste kui sellise kohta. Et näiteks sobib märkuse väljal võrrelda mitut lähedalt seotud mõistet, et tuua välja seosed teiste mõistetega või juhtida tähelepanu hoopis mingitele erinevustele. Ja definitsioonimärkus on teave, mis kommenteerib või täiendab definitsiooni või on muul moel sellega tihedalt seotud, näiteks pärineb samast allikast. Ja ilmikumärkus on teave, mis on seotud terminiga või kommenteerib terminit. Et sinna võib lisada näiteks põhjenduse termini väärtusoleku kohta või lisainfot selle kohta, kes termini esimest korda kasutusele võttis. Kui sama mõiste kohta on näiteks kasutusel kaks paralleelterminit, siis võib termini märkuses täpsustada seda, et mis ringkonnas kumb termin kasutusel on. Märkuse tekileksis on võimalik märkida mitte avalikuks ja seda nii mõiste definitsiooni kui termini enda juures. Ja mitteavalik märkus on siis põhimõtteliselt selline lisainfo, mida avalikusega jagata ei soovita. Et näiteks mingisugused mõistega seotud probleemkohad ja mitteavalik märkus on nähtav ainult kasutajale, kellel on konkreetse baasi muutmisõigus. Et mitte ükski mitteavalik märkus sõnaveebis ei paista. Ja nüüd sisemärkus, et sisemärkus saab lisada mõiste või termini juurde, et mõiste sisemärkus on nimetame seda tähenduse sisemärkuseks ja termini sisemärkust nimetame keelendi sisemärkuseks. Ja sisemärkus on kõigile nähtav lisainfo, mis on mõeldud sisekasutuseks. Ja tähenduse sisemärkus on siis lisainfo mõiste kohta, mis on EKI-leksis kõigile nähtav. Ja sobib näiteks tagasiside jätmiseks või siis sõnakogude vaheliseks kommunikatsiooniks. Et seda saab põhimõtteliselt lisada nii enda kui ka teistesse terminibaasidesse. Ja sõnaveebis see muidugi ei paista. Ja keelendi sisemärkus on siis lisainfo termini kohta. See on samuti EKI-leksis kõigile nähtav. Samuti sobib tagasiside jaoks ja sõnakogude vaheliseks kommunikatsiooniks. Aga oluline on siin see, et kuna keelendid on kõigile baasidele ühised, siis see tähendab seda, et keelendi sisemärkus on samuti kõikidele baasidele ühine ja see käib samakujulise keelendiga kaasas siis kõikides baasides. Aga sõnaveebis see muidugi ei paista. Ja märkuse vormistuse kohta veel nii palju, et üldjuhul on märkuse täislause, algab suure tähega, lõpeb punktiga ja ühele märkuse väljale võib lisada mitu lauset. Ja vormistada tuleks ka allikas ja lisada allika viide. Nüüd edasi terminite väärtusolekutest EKI-leksis. Et mõistekirjas on loomulikult tähtis osa terminitel
Ja järgmistelt slaidides leiate erinevad terminite väärtusolekud. Et nüüd väärtusolekud näitavad seda, millist terminit tuleks eelistada ja millist tuleks vältida. Või kas mõni termin on küll kasutusel olnud, aga praeguse seisuga vananenud või on loodud mõne uue mõiste tähistamiseks uus termin. Ja väärtusolek on siis hinnang termini sobivuse kohta. Terminid tuleks mõistekirjas ise tegelikult ka väärtusoleku alusel järjestada. Ja järjekord on järgmine, kõige esimesele positsioonile jääb eelistatud termin ja edasi tulevad ettepanek, küsitav, endine ja välditermin. Ja väärtusolekuga eelistatud tuleb märgendada siis sobivaim termin, mis on valdkonnas kasutusele heaks kiidetud. Ja seda märgitakse siis, kui ühes keeles on sama mõiste kohta olemas mitu terminit. Väärtusolekuga ettepanek tuleks märgendada termin, mille kasutuses ei ole veel kokku lepitud või mille kasutus ei ole veel juurdunud. Või siis mõni uus termin, mis on loodud tõlkimise või teksti koostamise käigus. Et see on siis nii-öelda pakutud termin. Ja väärtusolekuga küsitav tuleks märgendada selline termin, mille sobivuses ikkagi valdkonna eksperdid või siis ka terminibaasi koostaja on sellisel kahtleval seisukohal ja see pigem vajab veel uurimistööd. Või siis termin, millel puudub kasutus usaldusväärses või originaalallikas, et see on siis selline madala usaldusväärsusega termin. Endine termin on termin, mis on olnud varem mõiste kohta kasutusel, kuid mille asemel on käibel uuem termin. Termin, millel on juures väärtusele endine, ei pruugi olla otseselt vale, et selliselt märgitakse vananenud terminid või ka näiteks asutuste ja organisatsioonide nimetused, mida kas enam ei eksisteeri või mis on ümber korraldatud. Et soovitav on muidugi lisada siis märkuse väljale ka lisainfot, et mis asjaoludel või mis ajast on termin endine. Ja lühidalt on see siis varasem termin. Ja välditermin on selline termin, mida mõiste kohta kasutatakse, aga mida ei soovitata kasutada. Ja siin on samuti hea tava lisada märkuse väljale ka põhjendus, et miks termin on ebasobiv, ebatäpne või lausa eksitav. Ja lühidalt on see siis ebasoovitatav termin. Oleme kokku leppinud, et kuigi süsteem seda võimaldab, et siis usaldusväärsust ja seda tähistavaid tärne me terminite juurde ei lisa, et selle asemel kasutame sellisele madalale usaldusväärsusele viitamisel väärtusolekut küsite. Ja registreid vananenud ja ajalooline terminoloogide vaates ei kasuta, et need kõik tuleks märkida väärtusolekuga endine. Sünonüümseid termineid ei tähista väärtusolekuga mööndav, vaid sama tähenduslikud terminid jäävad kirjasse ilma väärtusolekuta. Ja samuti kasutame väärtusolekut variant. Nüüd registrit uus 2024 kasutame tähenduses uudistermin, vaadeldava mõiste jaoks moodustatud uus termin. Ja uus 2024 võib siis tähistada uut mõistet või vana sõna, mida kasutatakse uues tähenduses. Näiteks hiir, mis alguses oli lihtsalt loomake, aga hiljem hakati kasutama ka arvuti hiire tähenduses. Ja lisan veel seda, et registri all saab soovikorral näidata ka eriala slängi, kui selle järele peaks olema vajadus. Ja need väärtusolekud, need ei ole normivad, ei ole mõeldud range käsuna, vaid näitavad pigem teie kui eriala ekspertide soovitusi ja seisukohti. Ja terminite vormistusest veel nii palju, et iga termin kindlasti eraldi väljale. Termin on üldjuhul väikese algustähega ja ainsuses ja saksa või prantsuse keele puhul artikleid termini väljale ei lisa. Edasi allikakirjatest ja allikaviidetest.
et terminite, definitsioonide, kontekstide ja märkuste juurde lisame termini baasides allikaviite. Ja allikaviide viitab siis sellele allikale, milles termin, definitsioon, kontekst või märkus esineb. Et selleks, et saaksime mõistekirjas üldse allikaviidet kasutada, tuleb meil kõigepealt koostada allikakirja. Ja allikakirjate vormistamist me oleme püüdnud nüüd lihtsustada, et enam ei pea täitma iga infokillu jaoks eraldi välja, vaid allikakirja näeb välja enam vähem selline nagu teadusartiklites bibliokirjad ja viitamine nendele kirjatele toimub siis samuti teadusartiklitega sarnaselt. Ja siin ongi nüüd mõningad allikakirjate näidised Ekileksist, et kuvatõmmised. Ja kõigepealt esimene, et siin on kirja tehtud ühe ERR-i portaalis ilmunud artikli kohta, millel on autor olemas ja teada. Ja mõistekirjas kasutame siis sellele allikale viidates allika lühikest kuju. Ja selles konkreetses lühikujus ongi siis autor ja aastaarv. Ja järgmisena üks allikakirja, milles viidatakse sellisele artiklile, millel pole autorit, et sellele viitame siis väljaande pealkirja ja aastaarvuga. Ja siis on veel üks allikakirja termini komisjoni kohta, et sarnane kirja tuleb teil paljudel kindlasti luua ka oma komisjoni kohta. Et siin on siis komisjoni täispikk nimi ja viidata saab lühikujuga, mille võib põhimõtteliselt ise välja mõelda. Et antud juhul on siin lühikuju MTTK ja pikkuju materjalitehnika terminoloogia komisjon. Ka õigusaktides leidub hulgaliselt termineid ja siin on nüüd õigusaktide kohta koostatud allikakirjad, et need jäävad teile siia slaidide peale ja jagame teiega slaide ka, et kui vaja saate need eeskujuks võtta. Et kõigepealt on siin Eesti seadus, et selle lühike kuju tuleks siis moodustada seaduse lühendist, mille leiab riigiteatajast ja sinna juurde lisada riigiteataja avaldamismärk aasta, kuu ja artikli number. Et need leiab õigusakti päisest riigiteatajas. Edasi määrus, antud juhul siis rahandusministri määrus. Et kui rääkida lühikujust, mida saab viitena kasutada, siis kuna pealkiri on pikk, võib kasutada ka kolme punkti ja jätta siis pealkirjast alles ainult alguse ja lisada juurde aasta arv. Ja lõpuks üks Euroopa Liidu õigusakt EU-leksist, et siin kasutame lühikujuna seleksi numbrit. Ja allikakirjatel ma praegu pikemalt ei peatugi, et homses töö taas vaatame allikakirjaid veel lähemalt ka, et kuidas neid siis täpselt koostada. Aga siiski allikakirjate kohta ka väike meelespea, et kui on teada põhilised allikad, mida terminibaasi täiendamisel kasutama hakkate, et siis võiks alustada allikakirjate koostamisest, et neid saate siis kogu aeg jooksvalt kasutada ja on mugavam. Tähelepanu komisjonid, kes juba töötavad ekileks siis, et allikakirjate valmistuskokkulepped on meil muutunud ja oleme püüdnud neid lihtsustada. Ja nüüd on niimoodi, et koostame bibliokirja, see on siis see pikk kuju ja viite, see on siis see lühike kuju. Ja soovitame selleks kasutada APA viitamisjuhendit, et link on siin ka olemas. Ja võib allikakirjate vormistamisel kasutada ka viitehaldussüsteemi Zotero abi, kes on Zotero kasutajad, aga no see ei ole loomulikult kohustuslik. Ja põhimõtteliselt on lubatud ka teised viitamisjuhendid, kui valdkonnas kasutatakse muud, aga me ise soovitame ühtsuse huvidesse siis APA-t. Juhendist erineb see, et allika vaatamise kuupäeva me allikakirjasse ei lisa, kuna allikad on ühiskasutuses ja siis see kuupäev ei anna reaalset infot, et millal allikat on vaadatud. Ja veel raamatute ja ajakirjaartiklite puhul ja juhul, kui te kasutate Zoterot, võib kasu olla sellistest veebilehtedest nagu Google Books, Google Scholar, Esther,
ETIS, et seal saab siis Sotera abiga kergema vaevaga allikakirja luua. Nüüd allikakirja numbrit me enam allikaviitena ei kasuta, et allikaviide võiks olla läbipaistvam. Allikakirja tehakse terve teose kohta, mitte iga peatüki või lehekülje kohta eraldi. Et mõistekirjasse allikaviite juurde saab lisada ka siseviited, näiteks kui teete allikakirja mingisuguse seaduse kohta, siis mõistekirjas saab juurde lisada siseviitena paragraafi numbri. Allikad on meil praegu kõikide terminibaaside jaoks ühised, et juhul kui allikakirja sobib, võite oma mõistekirjasse lisada ka teiste komisjonide või äkki terminoloogide poolt lisatud allikaid. Kui aga allikakirja mingil põhjusel ei sobi, et siis võib teha ka uue. Ja on üks probleem koht, mis vajab tegelikult meie poolset lahendust, et kui kasutada võõrast allikakirjat oma mõistekirjas, siis pärast seda ei saa seda enam mitte keegi muuta, et ka mitte allikakirja looja, et seega allikate loomisel tasub olla tähelepanelik ja luua see kohe võimalikult sellisel täielikul kujul. Ja terminikomisjonidele viitame me ikkagi nii nagu enne, et võite enda komisjoni jaoks välja mõelda lühinime, näiteks VEVÕTK on Vene-Eesti õigusterminoloogia komisjon. Nii. Nüüd heidame pilgu mõistekirja kontrollnimekirjale, siin on detailsemad nõuded mõiste ja allika kirjatele ja see on põhidokument, millest ekileks siis kirjate tegemisel lähtuda. Ja juhin tähelepanu selle, et suur osa neist nõuetest on tõesti kokkuleppelised, näiteks see, et definitsioon algab just väikese tähega ja punkti lõpus ei ole. Et tegelikult võiks mingitel juhtudel kokkuleppida ka teisiti, aga baaside ühtluse huvides on mingid kokkulepped meil vajalikud just sellepärast, et ekileksi koostab nii palju, no palju erinevaid koostajaid. Ja selle kontrollnimekirja leiab siis EKI veebilehelt terminoloogia rubriigist ja ka terminoloogia.ee lehelt. Ja samast leiab ka terminiallikad ja terminitöö teabeallikad. Ja terminitöö teabeallikad sisaldavad infot selle kohta, kuidas terminitööd teha. Ja terminiallikatest saab termineid otsida. Ja samas on ka veel terminibaasi koostaja meelespea, et see on selline dokument, mis kajastab kõige põhilisemaid murekohti ja vigu kirjate vormistamisel. Mõistekirja kontrollnimekirja järgimine on kohustuslik. Ja kontrollnimekiri ise näeb siis selline välja, et ma siin päris ükshaaval neid läbi käima ei hakka. Neid näpunäiteid, aga põhimõtteliselt on siis siin juhised, et kuidas vormistada baasis valdkonda, seoseid, termineid, et kui hakkate oma baasis tööle, et siis võtke see kindlasti ette. Ja siin on infot definitsioonide vormistamise kohta. Siin samuti definitsioonide vormistamise kohta, et saate mingi ettekujutuse, et mis laadi infot siin on. Ja siin on siis vormistusnõuded kontekstide ja allikaviidete kohta. Et kui lõpuks oma töös jõuate nii kaugele, et on vaja konteksti või allikaviidet vormistada, et siis teate, kus seda infot leida. Nüüd terminibaasi koostaja meelespead me vaatasime küll korraga eelmisel nädalal teabepäeval, aga vaatame selle veel kord üle, et siin on näha nüüd need kõige olulisemad vormistusnõuded ja põhimõtted ja ühtlasi on need, mille vastu kõige sagedamini eksitakse. Et see on nüüd võib-olla natukene kokkuvõtlikum kui see kontrollnimekiri, et siis et vaatame selle ikkagi siis ka läbi. Et kõigepealt terminist, et termin võiks olla terminibaasis üldjuhul väikese algustähega, et üldjuhul ainsuses,
kuigi näiteks käärid ikkagi võib jääda mitmusesse, kuna selline on kasutus ja ainsuses tegelikult seda sõna üldse ei kasutatagi. Ühel väljal kindlasti ainult üks termin, et võib märkida eesti keeles ühte kirjasse ka mitu sünonüümset või sama tähenduslikku eesti terminit, aga need siis kõik erinevatele termini väljadele. Ja termini väljal ei kasuta sümboleid, et komad, semikoolonid, sulud, tärnkald, kriips, et seega sama tähenduslikke termineid ei eraldata koma või semikooloniga, et seda see ei ole terminid ka otsinguga hästi leitavad. Ja kõik terminid kirjas peaks olema samas sõnaliigist, samas kirjas ei ole näiteks nimisõna ja tegusõna, näiteks istutustaim ja istutama. Ja siin tabelis on siis konkreetsed näited ka, et vasakpoolses tulbas on kenad vormistusnõuetele vastavad variandid ja parempoolses sellised, mida tuleb parandada. Ja põhimõtteliselt siis kõik need asjad, millest me rääkisime, et termini väljal ei tohiks olla komasid, kaldkriipse, sulge, põhjendamatud suuri tähti, põhjendamatud mitmust. Edasi definitsioonist. Definitsioon seletab lähti mõiste sisu ja definitsioon tuleks lisada igal juhul kui võimalik, et komisjon võib selle ise sõnastada, aga võite kasutada ka mõnest allikast, näiteks sõnaraamatust, teadmeteosest, õigusaktist leitud definitsiooni, et sel juhul märkige ka allikas ja tuleb teha eraldi allikakirja ja sellele viidata. Et lihtsam on kindlasti leida ingliskeelseid definitsioone, aga ideaalis peaks termini baasis olema ka eestikeelne definitsioon. Ja definitsioon on üldjuhul üks lause, algab väikese tähega, lõpeb ilma punktita. Definitsioon ei alga terminiga ja definitsiooni alguses me ei kasuta selliseid tegusõnu nagu on, tähendab, viitab, kirjeldab. Ja taas ka näited, vasakpoolses tulbas on siis korrektselt vormistatud definitsioon ja parempoolses tulbas vigased definitsioonid. Veel saab termini baasis kirjasse lisada igasugust lisainfot, näiteks kasutusnäiteid ja märkuseid ja siin samuti. Et vasakpoolses tulbas on näha korrektselt vormistatud märkust, kasutusnäidet ja väärtusolekud ja parempoolses tulbas on kõige tüüpilisemad vead, mida tehakse. Ja põhimõte on selline, et alati tuleks püüda info lisada õigele väljale, sinna kuhu see on mõeldud. Märkused, mis annavad lisainfot termini, definitsiooni või mõiste enda kohta, need lähevad märkuse väljale ja tulebki vaadata, mille kohta täpselt lisainfot anda tahetakse ja lisada märkus siis vastavasse kohta. Et märkus ei kirjutada definitsiooni järele, nagu siin selles parempoolses tulbas olevas näites. Kasutusnäited, mis näitavad, kuidas terminid lauses on kasutatud, lähevad kasutusnäite väljale, seega samuti eraldi väljale. Ja kasutusnäide kontekst peaks olema võimalikult informatiivne, andma kirjale mingit lisaväärtust. Näiteks kontekst vaatas ta hõberemelgat seal, eriti mingit lisainfot ei anna. Ja samas kontekst, mis ütleb, et hõberemelgas on niiskete kasvukohtade taim ja vajab palju kasvuruumi, on oluliselt informatiivsem ja aitab tegelikult mõiste sisu avada. Samas pole kontekst lihtsalt lisainfot andev lause, vaid kõnealune termin, peab ikkagi selles kontekstis ka esinema, et seda peaks kindlasti jälgima. Ja nagu juba rääkisime, siis terminite juurde saab lisada väärtusolekuid, ehk hinnangu termini sobivuse kohta, näiteks endine, väldi, eelistatud, ettepanek, küsitav, et need lähevad väärtusoleku väljale. Ja neid ei tohiks lisada näiteks definitsiooni järele, nagu selles paremas tulbas olevas näites, kus sulgudes definitsiooni järel on varem rand kirburohi. Et õige vormistus ikkagi on selline nagu siin vasakpoolses tulbas, et terminid rand linnurohi ja rand kirburohi on mõlemad eraldi termini väljal ja ühel neist on siis lihtsalt juures väärtusolek endine.
Mõnikord on nii, et terminit ei leia ühestki olemasolevast allikast. Ja seda justkui ei olegi veel eesti keeles olemas. Mida siis uue termini loomisel silmas pidada? Et enne uue termini loomist tuleks veenduda, et mõistet tähistav termin on tõesti puudu. Et tuleks heita pilk juba olemasolevatesse terminiallikatesse. Et suuremate terminiallikate kohta saab lugeda ka meie artiklist, et siin on olemas ka link. Et tuleks vaadata üle valdkonda reguleerivad tähtsamad dokumendid, võib-olla ka õigusaktid, suhelda kolleegidega, erialaliitudega, riigiasutustega, võtta ühendust teiste termini komisjonidega. Et see ei tähenda seda, et nendega tuleks nüüd kõigiga alati ühendust võtta, aga selliste probleemsemate juhtumite puhul me ikkagi julgustame üksteisega suhtlema. Ja kui on selge, et uus termin tuleb tõesti luua, et siis määrata valdkond või alamvaldkond, kindlasti jälgida, et samakujuline termin ei oleks juba kasutuses teises tähenduses, mõnes teises või külgnevas valdkonnas, et teha selgeks mõiste sisu ja jälgida, kuhu paigutub mõistesüsteemis, et kuidas ta haakub siis ülem- ja alammõistetega. Et mõisted paigutuvad süsteemi ja on omavahel seotud ja alati tuleb jälgida vast ja kuidas termin mõistesüsteemi sobitub. Et näiteks iga pilveliik on kindel mõiste, kui kõrgel asub, kui paks, millest koosneb, missuguseid sademeid toob ja see kuulub pilvede mõistesüsteemi. Ja kõiki neid mõisteid tähistavad terminid. Näiteks kiudpilved, kiudrünkpilved, kiudkihtpilved, kõrgrünkpilved, kõrgkihtpilved. Et terminite moodustamisel on siin siis kombineeritud erinevaid tüvesid, kiud, kihtrünk, kõrg, saju. Ja igaüks neist kannab mingit tähendust ja õigesti kombineerides nad kenasti siis need liitsõnad eristuvad üksteisest ja samas annavad hästi mõiste sisu edasi ja samas paigutuvad süsteemi ka. Ja siin on oluline just see põhisõna juurde moodustuva sarja nagu ühtne vormistus, et üldkeeles seda väga ei jälgita. Nüüd mõistete omavahelistest seostest. Et terminoloogial on omased hierarhia suhted, et mõistete omavahelised alluvussuhted ning ka samasus- ja kaasalluvussuhted, et mõistetel on ühiseid jooni ja on ka erinevaid jooni. Ja ülemmõiste ja alammõiste ehk laiem mõiste ja kitsem mõiste on vastavalt laiema ja kitsema mõiste sisuga mõisted. Et esmapilgul võib tegelikult nendest järgnevatest definitsioonidest olla keeruline aru saada, aga no näited teevad siin asja oluliselt selgemaks. Ja ülemmõiste ehk laiemmõiste on mõiste, mis on soomõiste või tervikumõiste ja alammõiste ehk kitsamõiste on siis mõiste, mis on liigimõiste või osamõiste. Ja neist siis soomõiste on laiema mõiste sisuga mõiste sooliigi suhtes ja liigimõiste on jälle kitsama mõiste sisuga mõiste sooliigi suhtes. Näiteks auto on ülemmõiste ehk laiemmõiste ja sõiduauto on alammõiste ehk kitsamõiste. Näiteks sõna on ülemmõiste ehk laiemmõiste ja omadussõna on alammõiste ehk kitsemmõiste. Ja auto on soomõiste ja sõiduauto liigimõiste. Sõna on soomõiste ja omadussõna on liigimõiste. Tervikumõiste on tervikuks loetav mõiste osa terviku suhtes. Ja osamõiste on terviku üheks koostis osaks loetav mõiste osa terviku suhtes. Näiteks välissein, kui tervikumõiste on ülemmõiste, aga välisseina kate, kui osamõiste on tema alammõiste. Ja kaasalluvmõiste on alammõiste, millel on sama lähim ülemmõiste ja sama jaotuskriteerium. Näiteks sõiduauto ja veoauto on mõlemad auto. Et siin sõiduauto ja veoauto on kaasalluvad mõisted. Äh,
Mahust lähtudes jagatakse mõisted ainikmõisteteks ja üldmõisteteks, et ainikmõiste on selline mõiste, mis vastab ainult ühele objektile, näiteks Saturn, Eiffeli torn, et ainikmõisteid väljendavad tavaliselt nimed. Ja üldmõiste on mõiste, mis vastab kahele või enamale objektile, mis moodustavad ühiste omaduste tõttu mingi rühma. Näiteks ehitis on üldmõiste, mis hõlmab hooned, ehitised, millel on siseruumid ja rajatised. Näiteks kõrgepingiliinid, puuraugud, spordiväljakud, tammid, teed. Ja lisaks hierarhiasuhetele jälgitakse terminoloogias veel erinevat tüüpi suhteid, et näiteks assotsiatiivsuhteid nagu haridus ja õpetamine, küpsetamine ja ahi, järjesuhteid nagu tootmine ja tarbimine, ajasuhteid nagu kevad ja suvi, põhjussuhteid nagu tuumaplahvatus ja radioaktiivne sadestus. Erinevaid mõistete seoseid saab näidata ka Ekileksis ja läbi sellega sõnaveebis. Tähelepanelik tuleb olla selles osas, et mõistete vahel seoste loomisel ei tohiks valida termini juurest ilmiku seost, et kindlasti tuleks valida tähenduse seos ülevalt kõige ülemisest mõiste blokist. Ja võimalik on valida selline lihtsam variant, et ilma täpsustamata lihtsalt seotud tähendus mõiste, aga tähenduse seose alt saab valida ja näidata tõesti ka soomõistet, liigimõistet, tervikumõistet, osamõistet, ülemõistet, alammõistet. Nii et kui teil on info olemas ja siis te saate tegelikult neid mõistete seoseid ka näidata, aga kohustuslik see ei ole. Ja tähenduse seosega saab baasis ära märkida ka duplikaadi kandidaadid. Need on sisuliselt topelt kirjad sama mõiste kohta ja need võiks selliselt ära märkida siis, kui plaanite need näiteks mingil ajal selle seose alusel üle vaadata. Nii, lähme siis edasi. Et milline on hea termin? Et hea termin võiks olla ühetähenduslik, tähistab ainult ühte mõistet, täpne, et peab eristuma teistest mõistetest selge, annab hästi tähenduse edasi, läbipaistev tähendus või sisu võiks olla aimatav ka ilma definitsioonita. Ja hea termin võiks väljendada mõnda mõistele iseloomuliku tunnust, et hea termin võiks olla süsteemne, kuuluda keele ja mõistesüsteemi, ta võiks olla nii lühike kui võimalik ja nii pikk kui vajalik, kusjuures täpsus on ikkagi olulisem kui lühidus. Ja iseenesest termin ei pea tingimata olema üks sõna, et termin võib olla ka näiteks abalu eesne lümfisõlm või allveelaevade turvapiirkond. Ja termin võib olla ka tegusõna, näiteks deploy, siirma, mis sõjanduses tähendab jõuda operatsioonialadele ümber paigutama. Veel võiks termin olla meeldejääv, et termini meelespidamisele ja mõistmisele aitab kindlasti kaasa, kui sellega tähistatav mõiste paistab siis termini väliskujust natukenegi läbi. Et heaks näiteks on siin erialas läng, et see on tihti selline meeldejääv ja isegi kui seal ei ole sellist teaduslikku täpsust nendes sõnades, siis seal väljendub mingi tähelepanek mõne välise tunnuse või omaduse kohta ja seda ühtlasi meelde jäävaks ka, et näiteks arvutiklaviatuuri kohta klaver. Ja termin võiks olla kergesti hääldatav, sobiv tuletiste saamiseks, moodustuse aluseks, lihtsasti tekstides kasutatav, juurdunud, et eelistada tuleks pigem laiema levikuga terminite vältida uute terminite loomist seal, kus termin on olemas. Kuigi uus termin on ikkagi vajalik uute mõistete või siis ebasobivate terminite puhul. Termin võiks olla veel ajakohane, et kui vana termin on asendanud uuega, siis võiks eelistada seda uut, mis on laiemalt käibel,
rahvusvahelisi sõnu ei peaks otseselt ilmtingimata vältima, aga termin ei tohiks olla otsetõlge, sõnasõnaline ümberpanemine mingist teisest keelest. Ja nüüd jõuame tegelikult juba selle lõpuosa juurde, et kui te nüüd alustate, et siis kõigepealt on teil tõenäoliselt vaja luua uus sõnakogu. Et kindlasti on seda vaja teha uutel komisjonidel. Et seda saate teha Ekileksis sõnakogude halduses, klõpsates paremal nurgas nupul lisa uus. Ja selle käigus peate täitma ära ühe tabeli ja andma oma baasi kohta veidi lisainfot, et see vorm näeb siis selline välja. Märkida tuleb terminibaasi nimi, kirjeldus, kontaktid, valdkonna klassifikaator, valdkonnad, keeled. Ja toetuse saajate sõnakogud peaks olema algusest peale avalikud. Siin on nüüd või detailsem info sõnakogu loomise jaoks, et slaide hiljem jagame teiega, et saate uuesti üle vaadata, kui vaja. Et igatahes peaks uue terminibaasi loomisel siis täitma järgmised väljad. Et sõnakogu kood, mis on kolmest väike tähest koosnev lühend, mis viitab teie terminibaasile. Terminibaasi nimi, et selle saate ka ise valida, et tüübiks peaks jääma küll terminibaas. Edasi tulevad kirjeldus ja kontaktid, mis on sõnaveebis nähtavad. Ja siis lisainfo ja kontaktid, mis on sõnaveebis nüüd mitte avalikud. Siis sõnakogu pilt ja logo, et võite lisada või peata ka tühjaks. Valdkonna klassifikaatori päritolu, et selle soovitame kindlasti valida. Ja nagu ma juba mainisin ka, et siis soovitavalt võiks see olla Lenoki klassifikaator. Valdkonnad, et sealt saab valida juba konkreetseid valdkonna nimetusi, mida siis saab pärast terminibaasi loomist mõistekirjate juurde lisada. Et kui esialgu valikud teha ei oska, et siis võikski valida põhimõtteliselt kõik Lenoki valdkonnad. Et see tähendab siis, et kui te asute neid kirjeid looma, et siis saate valida põhimõtteliselt absoluutselt kõigi Lenoki valdkondade seast. Ja keeled, et seal keeled tuleb kindlasti valida, et siis need keeled, mida te mõistekirjates kasutate, et kui seda keele valikut ei ole tehtud, et siis tegelikult termini infot üldse sisestada ei saa. Ja kui võimalik, et siis me soovitame terminibaasi kanda infot vähemalt kahes keeles. Ja kui olete nüüd Ekileksis töölaual sõnakogude halduses oma baasi loonud ja tahate edasi toimetada, et siis kui tahate asuda mõistekirjaid looma, valige töölaualt terminoloogid. Kui tahate asuda allikakirjat looma, siis valige töölaualt allikate otsing, et see ei tähenda tegelikult ainult otsingut, vaid ka sisestamise võimalust. Ja paremal üleval nurgas sinisel taustal näete oma nime ja näete seda ka, et mis baasi muutja rollis te parasjagu olete. Et kui te oma nime klõpsate, saate seda rolli ka muuta. Ja näiteks liikuda katsebaasi muutja rolli ja oma baasi muutja rolli vahel. Ja samas saate siis ka välja logida. Ja vasakul kõige all on Ekileksi kasutusjuhend ja kasutustingimused ja nupuke Ekileksi statistika, et neid võite samuti uurida. Ekileksis on võimalik ka katsetada, et proovikirjate tegemiseks ja katsetamiseks on loodud katsebaas, et seal võib nii-öelda sodida. Et jälgige kindlasti, et valitud oleks siis õige roll, et katsebaasis toimetage kindlasti katsebaasi muutja rollis ja muidu oma enda sõnakogu muutja rollis. Ja püüdke teha kirjad nii põhjalikult, kui te suudate, mõeldes ka eriala kaugele inimesele. Vajadusel on võimalik terminibaasi mõistejõude lisada ka pilte ja videoid.
et jälgige, et iga infokild oleks õigel väljal, et lisage see info, mida te teate või mis on teil juba olemas. Ja samas ärge olge enda suhtes ka liiga kriitilised, et avalikustage võimalikult kiiresti need valmiskirjad, et ja tehke võimalikult palju kirjeid muidugi, et kui te ei oska mingile ingliskeelsele terminile kohe pakkuda eestikeelset vastet, siis inglise keele blokk täitke siiski ära, aga ärge siis seda kirjat sinna niimoodi pikaks ajaks unustage. Ja tegelikult tõlkija või baasi kasutaja seisukohast on oluline ka eksperti poolt välja pakutud ettepaneku staatuses olev termin, et sellel, aga sellel võiks siis vastav märge juures olla, et näiteks väärtus olek ettepanek või kahtlase termini juures väärtus olek küsitav. Ja valida võib ka näiteks ilmiku siltidelt sildi vajab konsulteerimist või midagi muud sobivat. Aga arvestama peab siis sellega, et sildid ei ole sõnaveebis nähtavad. Ja kirjad saab alati muuta, vajadusel täiendada. Kirjad ja terminid saab alati ka päriselt kustutada. Ja sõnaveebi uuendatakse kord ööpäevas. Nii et EKI-leks siis tehtud muudatused on päris kiiresti tegelikult väliskasutajatele ka näha. Ja lõpetuseks ma soovin teile termini tööks jõudu. Ja nende mõtetega praegu lõpetan. Aitäh teile kaasa mõtlemast. Et kas teil on nüüd praegu mingisuguseid küsimusi, sest homme me põhimõtteliselt jätkame tegelikult samade teemadega, aga homne töötuba on juba praktilisem, et saate ise proovida kõike läbi teha, et siis see pilt läheb kindlasti selgemaks, ma usun. Ja homme võib-olla tekib ka rohkem teised konkreetsemaid küsimusi, aga äkki on praegu ikkagi ka midagi sellist, millest tahaks täpsemalt teada või millest tahaks rääkida. Tere, mul on selline mure, et ma logisin sinna EKI-leksi sisse ja tegin kasutaja ka, aga mul on see vaade on nagu hästi kesine, et sisuliselt ma ei saa mitte midagi teha seal. Ma arvan, et põhjus võib olla selles, et veel ei ole jõutud anda neid katsebaasi muutja õigusi, et ma võin kohe ise vaadata. Need peaksid tulema automaatselt, aga ma ei tea, et võib-olla tegelikult meil on seal taga mingi inimene, kes neid käsitsi annab. Ma kohe otsin, kas leian teid üles. Ja nii. Ma olen katsebaasi muutmise õiguse. Ja nüüd peakski see olema olemas. Et võib-olla nüüd, kui ma värskendate või võib-olla peate korra välja ja uuesti sisse logima, et siis peaksite juba natukene paremat pilti nägema. Nii, ma proovin uuesti sisse logida. Väga hea. Ja nüüd on ka sama vaade. No sarnane nagu oli enne. Nagu oli. Väga hea. Ja sellega seoses kõigile teistele ka, kes homme tulevad koolitusele, tahaksin veel kord südamele panna, et tehke kindlasti võimaluse korral täna juba see kasutaja ära või kui teil on juba olemas, siis väga tore, et siis kui peaks tekkima mingid probleeme, äkki saame enne homset töötuba juba need ära lahendada, sest seal kindlasti tahaks, et kõik saaksid juba seal EKI-leks siis katsetada. Nii, kas on veel midagi, mis on südame peal kellelgi? Ja tundub, et vist praegu ei ole rohkem küsimusi. Aga teinegi siis niimoodi, et kohtume siis homme. Ja homme kohtume siis EKI-leks siis kirjate koostamise töötoas.
et see on juba selline pikem töötuba. Oleme planeerinud 4 tundi ja siis saame tõesti juba kõik ise läbi teha. Just, et homme kell 12 siis. Ja homme kell 12. Siis on homseks registreerunud. Ja, nii, kohtumiseni siis homme. Aitäh ja kohtumiseni. Kohtumiseni.